good. Dem youth a go suffer pon TikTok. Oh, mi and you and Onel a go play, we a go find somebody then. Since as yuh waan go toe to toe, mi a deal wid yuh. Understand what mi a seh? I think a mi and Onel a play, man. Onel a, Onel a Oh, yuh have sense. Yuh have sense. No, Onel a tell mi seh, no, and I say he's not of God, yuh know, people. Him just one a dem man that were willing to mek a ass a himself anytime. Yuh know, like a class clown. What yuh seh, Devil? Brother. Brother. Yuh see, if yuh a big, if yuh a big man, bro. Look, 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 if yuh a big man, if yuh have to seek attention by making an ass of yourself, bro, as a big man. Weh probably have kids or will have future kids. Yuh have to come pon a platform, come mek a ass of yourself. Then, to mek people, to mek yuh feel like yuh have worth inna yuhself. If mi have to come pon this platform, come mek a ass of myself, fi feel like seh, yo, mi have likkle worth. Then mi truly nah no worth then, brother. Yeah, yeah, mi nuh, yuh understand what mi a seh? So, yo, I just feel thing that, bro. Yuh see, as long as mi a get coins, I willing to do anything to mek mi coin. Watch out now. That a just your thing. If di gyal dem waan see mi inna panty, mi a wear mi panty and mek mi coin. Good thing. Mi nuh business. Yuh can go join Diddy show too if yuh want. No, sir. Then, no, no. A woman run di apps and woman nuh really want a serious man pon di apps, yuh know. Yeah. Yuh can join a Diddy party then, brother. Cause yuh willing fi do anything fi coin, and that yuh just seh pon di platform. Of course, of course, I'm willing to do anything to mek mi coins, and yuh can't stop mi, yuh. Mi nah, mi nah, mi nah. Wait deh. Yuh can't influence mi. Yuh can't influence mi. Watch it now. Watch it now, bro. My influence have to connect with people already have common sense. No, no, yuh can't influence mi. Yuh cannot influence mi, brother. Yuh can't talk to mi and reason wid mi bout nothing bout life overall. I agree with you because yuh don't have any reasonability, bro. Listen mi, if mi a go look up to yuh, yuh have to have at least two car. No, mi agree with yuh because yuh don't have no reasonability. Yuh sound illiterate, to tell yuh the truth. Yuh have to have two car, one business, money, this and that. Yuh nuh have nothing fi just influence mi so bout God and this and that, bro. How yuh know di man nuh have nothing? How yuh know di man nuh have nothing? Bro, mek mi tell yuh this. Yuh ever see Chinese man a worship God? What yuh mean? Which Chinese man yuh ever see do that? Brother, I would sit and, I would rather, I would, brother, brother, nuh move no bloodclaat and go on. Yuh can't tell mi nothing bout TikTok. Yes, I have. Yes, I have. Which Chinese man? Show mi one. Name one. Yuh ever see Lee Chin? Yuh ever see Lee Chin? Di people dem weh a gift yuh. Devil, di people dem weh a gift yuh. Who provide dem fi gift yuh? Eh? Who provide it? Dem work demself and provide it. What? Dem work demself and provide it. Who broke bread inna yuh? Who mek yuh deh yah? So. Too much ignorant people over here, so. Onel, forward. Dem two, dem mi can't reason wid dem. Mek we play one more. Mek we play di last one. Last one and then we go. A one thing mi know. A one thing mi know. Brother, yo, each time di man dem talk, di man dem just mek mi get ignorant, Onel. Every day mi deh pon this app, mi realize seh English and maths class did important at school. Guys, double tap. Mek unu some tap. Young, young. Young, young, shoot. Please. Mi realize seh school is very important for shoot. Every last Brother, this come like a waste of time, 'cause yuh know why mi seh this? Guys, we have so many people over here in the chat, and only one person is tapping. Can y'all please, guys, kindly tap my screen? Please, guys, that's all I'm asking for, is for taps, please. Stop. Alright. Mi believe in every message yuh seh. Mi ask yuh a question. All di days of yuh life, yuh deh pon TikTok. Everybody weh a seh God. Life, yuh deh pon TikTok. Zeen? What? Golden Crown. All di days of yuh life, yuh deh pon TikTok. Look pon Smash. Smash dem bigger than yuh right now, yuh a chat, yuh know. Smash bigger than yuh bloodclaat. Bigger than what? Don't cuss, don't cuss. Oh, hold on. Yuh ever, hold on. Mi ask yuh a question. Which platform yuh ever go pon? Whole heap a big platform. Which platform yuh go pon? On stage yuh go pon none a dem platform deh? Mi mek di news over here so. Waste man, mi mek di news over here so. Mi mek news. Mek news out England. Bro, yuh waste, bro. Mi come inna Gleaner a England. Waste man. Smash nuh deh pon live. Yuh see Smash man a England. Mi come inna newspaper England. Waste man. Live and mi respect Smash. Waste man, yuh. Smash Mi come inna Gleaner over here. Smash nuh deh pon live. Mi da deal wid di youth. Any Smash dem, Smash dem ever come inna Gleaner? Oh, oh God, man. Oh God, man. Bro, Smash dem. Smash dem. Smash dem. Smash, come off a TikTok, bro. Come off a TikTok, yuh. Come off a TikTok. Is it something that I need to study how to be a clown? Yeah, come off a TikTok, Smash. Smash. come off a TikTok. It's something that just naturally gifted. You're naturally gifted at being a clown or making an ass of yourself, brother. Because honestly, mi nuh mind being a asshole. Everybody respect, brother. Whether dem chat foolishness or not, you a one of, brother, a be a foolishness a come out. You sound like a 3-year-old a try fi reason, bro, with a adult. You don't look, brother. Brother, listen to what mi a seh, you. Listen to what mi a seh, Smash. Smash, yuh nah go nowhere pon TikTok. No, yuh career done pon TikTok, you. You sound like a 12-year-old. Yuh career done pon TikTok, you. 'Cause yuh come over here so a talk bout God. Nobody nuh waan hear nothing bout God. People waan hear toxic behavior. Smash, and people, every time I talk, seh something. State, beg yuh People waan hear toxic behavior. Gwaan weh yuh a go, Smash. Lion or beg yuh some thousands of dollars fi invest inna a likkle business, yeah, weh mi waan do. Stop tell mi what fi do, and yuh nah, and nuh support nuh behind it. So if yuh waan tell mi what fi do, nothing, Smash. Beg yuh, a lion, don't reason or seh mi waan a couple thousands of dollars because mi have this business venture weh mi waan come off a TikTok and go invest inna. So that will, dem the type of something dem waan hear. Thank you. My followers nuh follow idiot, yuh know. So yuh nuh need to listen what mi a seh. Oh, weh yuh a talk bout? Mi have big page. Mi have a big page too. Mi have a main page. This a mi backup page, 'cause mi other page dem get banana. Yuh nuh need fi mek a ass a yuhself, bro, fi prove nothing to nobody. Mi other page dem get banana, bro. Weh yuh a talk bout? Mi have big page. Yuh a idiot already, brother. Yuh nuh need fi prove it to we, brother. We know. We see yuh. Onella, nuh mi backup pages. This a like mi fourth backup page. Mi have page with bigger followers. Mi have other page with bigger followers. Mi have other page with bigger. This a mi backup page. Yuh willing to back up anytime fi money. Yo, yuh have a page yuh have 200,000 followers. Devil. When mi just come out, how much followers mi page get delete with? 150,000. And then mi build another page, and it go 100,000, it delete. Followers. Smash about 200 and odd thousand followers. Brother, mi know what 9G, brother. Mi not even Followers, no, no, mi just a try fi show him something, bro. Bro, mi just a Followers is what? Followers is what? So how yuh fi come in and talk, yuh know, brother? Followers follow everybody, yuh know. Waste man. Followers follow everybody. And pon a big man level, dawg, I know mi really see seh I want really that, yuh know. Followers follow everybody, waste man. Mi nah argue with him, man. But this a man that, brother, brother, look at that. Yuh know seh mi normally see yuh pon internet and sorry fi yuh, like, literally have sympathy. Smash, mi nuh want no bwoy sorry fi mi, nuh, Smash. Weh yuh a come talk bout? Man, mi normally sorry fi yuh. Mi nuh want no bwoy sorry fi mi, nuh, Smash. Brother, mi a seh this a man yah, look pon this a young man, this a man yah have family. Yuh need fi come off a TikTok. Everybody a mek a Come off a TikTok, you. Bro. Don't sorry fi mi. Bredrin. Young, young. See gloves deh. Don't talk to mi, Smash. Mi a yuh friend. Don't talk to mi. And shoot. Press the gloves and press the gloves. Mi nuh want no friend, brother. Mi nuh want no friend from yuh, yuh know. Nobody feel like mi a yuh friend. 'Cause let mi tell yuh something. Nobody feel like yuh can come here so with yuh God thing and come manipulate mi. Yuh can't manipulate mi. Disrespect yourself for show illiterate, brother. Oh, I'm tell yuh. That is it, young. Come here, young, young. Brother, this a man deh so disrespect himself, brother. No, bro. Yuh deh a disrespect yourself, brother. A mek a fool a yourself. Then the fool people dem waan see, and idiot. And everybody pon TikTok waan see idiot, brother. So mi nuh belong pon the app because yuh look pon mi and see seh mi a no idiot. And everybody pon TikTok. That's why yuh nah get no support, puss. So yuh a get support. Alright, look pon yuh score. But mi nah go seh it, 'cause true yuh a Christian. I'm respect yuh belief. I'm respect weh yuh do. But look on yuh score. Mi nuh business a one. Let mi tell yuh something. Yuh know wah my God? Tell mi wah my God. A lion a my God. The lion weh deh inna jungle, dat dem a my God. No, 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 Onella, mi a tell yuh honest truth. No, Devrel, no. All of a pretend, mi deh a pretend fi act like how dem man a pretend fi act. Lion a my God, no joke. No, no. I get tired of unu, yuh know, brother, honestly, yuh know. All if mi a never Christian, but I must get tired of unu fi see unu every day act like how unu act, yuh know, brother. No, Devrel, no, Devrel, no. It come like seh somebody tek unu balls and drop inna mud. Cut it off and drop inna mud. Unu nah operate. At the end of the day is come off a TikTok, you. Come off a TikTok. Mi tell yuh, come off a TikTok, bro. Come off a TikTok. Come off a TikTok. Yuh need fi come off a TikTok, you. Brother, yuh deh pon the app a operate like a split off. 'Cause yuh nah mek no sense pon TikTok. Nobody nuh rate yuh pon TikTok, bro. Nobody nuh respect yuh weh yuh a do. Nobody nuh rate mi. Everybody Love mi pon di app. No, nobody nuh love yuh. Show mi love. Love dem love mi. Mi nuh have it, mi nuh, listen. I don't have to bring any girlfriend drama or any relationship drama. It nuh matter, it nuh matter. Di Lord already, di Lord already bless mi wid everybody weh suppose. Di Lord bless yuh. Oh, mi nuh see no blessing a show. Oh, mi nuh see no big chain round yuh neck, no fancy watch. No big chain. Oh, mi nuh see, oh, mi nuh see. Oh, mi nuh see inna some. Mi nuh need big chain and mi have a big Bible, bredda. Oh, mi nuh see inna no big chain, no big watch. Oh, mi nuh see di Lamborghini park outside. Oh, mi nuh see di Mark X or di Chrome park outside. Move yuh dirty blood neat and gwaan. No, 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 Devrel. No, no, no. Yuh feel better now? Onela go play, Devrel? Yeah. Watch out now. Miss Onela, 9G, 9G. 9G. Yo, watch out now, Smash. Mi a go hold a, Smash, mi a go hold a reason. Go on, Devrel. Have a blessed night. Mi know seh, mi know seh I see yuh. When yuh have things, mi look up to yuh. Mi a go hold a reason. Smash, when yuh have things, mi look up to yuh, bro. Devrel, go on. Mi know seh yuh mek a likkle change. Yuh do what yuh have to do, man. Bless up yuhself, everybody. Big up yuhself, Onela. Big up, big up, guys. Big up. Yeah. Bredda, dis a man a come and seh mek a ass a himself, bro. Yo.